Мендифткен тахлагачнер танкчины дриншин зэнгэс танауникты тусха жанавидын стуйттыкэл жахын карнуса дэлгэр. Казахстана үлмя уга бялгна гучин жилин өйны угжи халимгин толгачы Батухасиков Каспийск трубопроводын консорциумин хөрін тавын жилдэн рядгжи Нур-Султанды болсын байрин хурыкты урылцыв. НТСВ мана орын нутгудын болын халимгин төлі 12 чинерті. КТКан мана үйірмедігі Н-13-та өйінлі әйвірен ерясінден барылжанав, геже Батухасиков келіп. Йосна гейчілігіна йовуты танкчын толғачы Казахстана президент Касым Жомарт Такаевла Харғыв. Эдін Халимгин болын Казахстана хорынды нөкцілтін хәрілце батролығына тускар күйіндіп. Тертоуды хулды гүйілгені экономичіск көлгін күчіне экологичіск болын сойлын гегәрілдің халхар нөкцхін тускар күйіндір болыв. Касым Жомарт Кемелевичді мана харгылты туста болсынды болын цаған сеткілесін күтемже дұртсын ханылтан үргіжанев. Мана нөкцілдігі царандын дәлгірүл хывидын геже Батухасиков темгіліп. Бүрткілігіна керек өлдіверен еуутты Элісті Балықсына администрацин толғачы Дмитрий Трапезников хырын ғұрвыдықчы болын дүрвыдықчы тойгутта школмудын улды физкультурн болын эрүлменді батролығына комплекс муд тусхылығына көрілмішін еуудығы шинжіліп. Хырын ғұрвыдықчы школды технологическ оборудован угылже тәвілігін төксіп. Энді футболын үйдіт, волейбол, болын баскетбол наадық тавлынгут, халяғачынырин төлі зон орымта трибун бәйіні. Термете тренажер мұд болын технический тіткверин станста велосипед мұдын зоксал угылже тәвігдіп. Удылуға церге далғывыр мұд күтсәдік шышлынг кексіл угылже тәвігдіпмін. Бүрткілігіна керек үйлдверин еуутты зәрмі дұту дұндус үйлткігдіп. Муниципалитетін толғачы тэднегі ясқы далғывыр өгіп. Дөрвідікче тойықтас дұндың школын стадионды тосқылтын көрілміш басы төксіқден өрде евіна. Спортивн таллынгут болын технологическ оборудован угылже тәвілігін көтсәгдіп. Даруын әмтін евғар евдік халғыз футболын талвынг күртіл халғы келігін болын нанчығын көрілміш көтсәлігін зоралік жана. Спортивн объектісті олын зөйсін ұрғымыл сулхы, наадық талвынгутты сән кетсі талы тоқтақы керікті әгеже Дмитрий Трапезников профилін цергілтсін өміне тәвіф. Калмыцком улды сайт шинжилдик эрдим дасылыгын күтсәк жана. Эдгацага эварыгыз делгирүлүгүнө министерств IT эрдмер соним сулугуна болун халымыкты тыйымы эрдим дасчы авылгына тусты агу ике кирлимиш давул жана. Профиль министер Зәңгілсәр давсын зунар танкчин угылчы вуз Лагракон гидик нүрлүкчи IT компанияла бооца батылып. Немир Сургулин факультетин улды сентябрь сарды сайт шинжилдик эрдим гидик шин зөрүлтү сикегдив. Сургулин кемі ғурвын дөрвын сарин туршарты болхымын занят дистанцион кевер болна. Энджил арвын тават күйінәсі токцин хойыр бағы сургул сурджи мергчилтен өйділілхымын. Сайт шинжилдік әрдімче ентін сайды олын зүсін әнді өлже авдык IT специалист болна. Шышлынг программ олзылат ән сайтын өлдверегі бүрткіне, ямыр нек әнді елігже авна. Дамшылытта специалистын жалывы бағы кесін дөчін мингін арсылынг тоқтана. Тейкчкәт ән гертәсін көділже чаджана. Ән әрдім дасқы саната олыс калым ғуды әрліған ұрулже чаджана. Лагракон компанин әлчінір теднәсі сургул сурхы улыс дунды тестирован давулхмын. Сургулин хөйіні Эдін Халмык университетасы мергжілтән өділілісіне тусқы диплом авсын дейрен сертификат болын сургул бірдәсін компанинді көділхі арғы авче чаджана. Халмык танкчин әмтін үркі бүлін ипотек олзылжы чаджана. Әресен финансин министер Зәңгілсәр ән программ ясырулығдат зәрмі сөлвір орулығдыв. Әресен үркі бүлімет гер бүйірі хулжи авылғынды зұрған проценты мөнгі өгіялжі авче чатхымын, тірігі ғучын жилді өгігдіне. Әрлігігі хойыр мүйгін хөрін ғұрвын жилін декабрь сарин ғучын нек күртіл орулжы болхымын. Өгіялжі авсын мүйгігі терметі гер бүйірі тосқылғынды әсігеже ғазырин участкі хулжи авылғынды олзылжы болхымын. Халмык танкчты мал хулхасындан гемшак жахы багды орылсачыгы әрәсәғыр юволыв. Дотыр дундын кергүйдін министер Зәңгілсәр Мараканск Касабланка Балықсына аэропорты Интерполын көділәчінір әрәсән МВД-ден болын фсиіна көділәчінірті Шамиль Салихов өгігдіп. Ән залу күн күйіне өлік әді хулхасындан гемшак жахы хәвірті білі.
Приютна болын яшалтан райоудын малын эмчинер шовудын грипп илткіксінәсі іште карантин зарлықцын ғазырин меджайады орсын 10-сы эздуйдын болын малын хошмудын герин шовудын сусы шинжіліп. Урдын мансы ғолын надежда болын буян утины гидік арылмуд зерлік шовуд гриппасы көлті олар хорсын йовдыл илткіксін білі. Халмык танкчин толғачы Бату Хасиковин заврасы іште эн арылмуд хасылығына дегдарана керек үлдвірміг зарлықцын білі. Райоудын ветер Ренарн станцын малын эмчинер саглулгына керек үлдвірміт күтәжі шовудын грейпасы хырылғына күділміш кевы. Тегет хасылғына дик даран зарлықцын ғазырты әртіна гермейдер бүрткілігіна керек үлдвір күтәгдіп. Гердейрі асыргджақы шовудын тусын лабораторын шынжилді авыгдіп. Бәрін олсын гердейрі асыргджақы шовудты тәрілгі кехмін. Тәрілгі келгіна төлі керекті вакцин бәні. Региональный МЧС Тюмер унтралыгына болын аварин әмі авралыгына көділміш күтсәліғына цақты ғардайчын өлі дақы зөві афхин төлі көділәчінір донды шөвір кегдіп. Тюмер унтралыгына харуылын территориалын гарнизон мұдын давырта ғардайчынір шөвірті орылцыв геде ведомствен барен циргілті зәңгіліп. Давырта олсин белдвір әдіне медріл методический варығыз болын тюмер унтралыгына харуылын үлдвірігі залығын тюмерасы хүрілгінді екі чинір зүйіне. Дауылық шөвір тюмерасы саглуылғына циргілтін үлдвірігі ясруылғынды кадрмут белділігінді дайжақы үйлін неквірмідлі ирлісчахігі ілдігіче авылғын тусылна. Эндерлагайна районды креатив мюзик лап гидік төсвы екілжана. Энбелікті бичктуудыгы болын бақчуудыгы делгірілгінді тусылғы төсвы болжана. Түрінді орылцачныр сұрғулин семинарты мастер-класс мұтты болын олын зүйсін тренингді орылцықмын. Төсвін арт директор Халимгин искусствен ачта үйілдәче Савыр Катаевин келсәр, лагань үйілдәлтін нөкцілтін ормы болғымын. Эндер бирдагачнер бишктүйдүн көкжимин школун бакшнырла харгыжы көкжимин халкыды учырсын шинрилтсин тускар хувалсыхмын. Термете бишктүйдле секцар күлмүш күтсәктхмын. Эң вокалын болын зевскүйдүн зөрүлті болын театральный искусств. Нерте артистнер занять даволхмын. Күнтәхәлегачнер мана агарцы төксев, сән менде бәдің.